Jotono no good evening, eko sarik kaham, joto bayarokno. Phaidi khe chwng tini kisa sa video swlamna hwnwi ang phaijak norokni bagwi, jotoni bagwi. Chwng chini Tiprasa rok kwbangma haino tong tongnai rok tongo. Borok lama manjakya, kwbangma samung rok manjakya, haino kwbangma haino berai tongbaio. Aboni bagwi borokni bagwi ang kisa sa video swlamwi chwng chini borokni wngwi Lamrwma Private Limited hinwi chini nijini borokno chwng tabuk khlailai tongo, bisi bosor barokya kho. Lamrwma Private Limited ni yang twi khe chwng Aadhaar payment rok khaimano. Aboni bagwi ang o video kaisa swlam ma swlamkha. Ang phunuknai bahai khe ID swlamwi chwng bahai khe o ID no khulugwi payment chwng khlai manai. Borokno chwng phunukna hinwi ang uansukmani. Kwbangma sal romwino ang o video swlamna hinwi tongmani, aboni jora maya. Aboni bagwi phaidi chwng leryawi chwng khlailaino. ID no open khainai, open khaikhe oro open wngkha, chwng oro kwbangma service nukha, wallet one, wallet two hinwi. Khe o jaga tei service tongo, APS, ATM, TMT, recharge, payment bill, train ticket, insurance, flight ticket, omo khe kwbangma o jaga kaisa kaisa khe. Oro ang sanai APS kaisa sanai, ATM kaisa, recharge tei PAN card. Oborokno twi kisa discuss khainai. Haphano ang tini churu Aadhaar bai rang rwjaknai, ATM bai rwjaknai, obono simi kisa discuss khainai. Chwng o jaga romdi APS. APS o click rwkhe select transaction type hinwi phainai, cash withdrawal, balance inquiry, mini statement, Aadhaar payment. Omo hai khe o jaga tongnai chwng rang uthoknani, hai khe cash withdraw chwng Aadhaar bai uthokna thangkhe o jaga rwnai amount je uthokna hwnmani chwng 2000 khe 2000 rwnai, 2000 khe 2000 rwui chwng oro submit khainai, submit khaima pore o jaga phainai. Chini device connect khaijakya bagwi hwnkhe phaio. Device connect khaijak hwnkhe phunuk mankha norokno haiphano je tabuk chini oro ID naui samung khaina hinwi tongnai rok no koio norok contact khaidi number o ani number ang number ri rwmano o tola o je contact khaidi norok rang ajinani obo hai khe chwng aji mano tei Google Pay hai rok kaisa subida tongo o jaga QR code obo bai bo chwng payment rok khlai narwk mano. Obo hai khe chini Lamrwma Private Limited o kwbangma service tongo. Chwng oro DMT account rok khulugwi mano chwng o jaga bwswk logo kaham khe rijak chini Lamrwma hinwi swijak. O jaga nini je Google Pay haino o bai chwng kwbangma no accept khlai Amazon, Google Pay, PhonePe, Paytm, BHIM. Omo hai khe chwng payment khlai narwk manai. DMT, ATM bai to chwng chai mano, ATM bai rang rwjaknai. DMT hwnkha hwnkhe norok chai manya khe nung mano. Bo kaisa account ni tei kaisa no transfer khai mano. Recharge, recharge to jotono nango. Chwng o recharge rok bo yang twi khlai manai chwng ID nakha hwnkhe chini o Lamrwma Private Limited twi ID nakha hwnkhe chwng abo khlai manai recharge bo. Oro kwbangma free tongo service available, flight ticket bo tamo PAN card, PAN card hai khe PAN card abo bo haino ID naui norok swlamwi manai. Obo hai khe chini oro service kwbangma tongo. CMS obo bo haino payment khaijaknai tabuk romdi auto finance, Bajaj, EMI loan number bai rohorjaknai, L&T kwbangma no obo service tongo, obo hai khe rohorwi manai. Chini oro wallet one, wallet two hinwi kaham belai kheno naithok khe logo tongo. Obo hai khe chwng chini o Lamrwma Private Limited chwng teibo chini Tiprasani wngwi chwng kuchugo business kuchuk kai thangmano chwng buini tola mang tongwi bwswk tongchini aboni bagwi chwng o jagao phaiwi rang aji manai. Jodi no bahai khe chwng bai malai manai hwnkha hwnkhe ang contact number rwnai, a contact twi norok ang bai contact khaidi. Aboni bagwi nokno jotono ang koio, ID nawi samung khlai laina bagwi. Hwnkhe ani dogan bo tongo, dogan khe Jampuijala Homchang Club bwskango, nearby Tripura Gramin Bank gana o no manai norok phaikha hwnkhe. Omo khe chini o Lamrwma Private Limited ni logo. Obo hai khe chwng samung khlai manai, haiya khe bo norok malai manai ang bai, abo hai kheno malai di tei contact khai di, aswk hambai.